بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Тефсир дерс кӏуам аят дызыхэтам нобэ пытщэжынурэ Аз-Зумар сурэм къыхэхауэ зы аят ӏыхьитӏу зыхэлъ жыпӏэ хъуну. Зы ӏыхьэм и пэублэм цӏыхум хэлъын хуейр лэжьыгъэкӏэ къегъэлъагъуэри, мис а лэжьыгъэм пэублэ хуэхъуж щӏэныгъэр къегъэлъэгъуэж. Гъэщӏэгъуэну япэщӏыкӏэ лэжьыгъэр къокӏуэри, итӏанэ щӏэныгъэр къокӏуэ. Дэ зэрытщӏэмкӏэ щӏэныгъэр япэ итщ. Ара итӏанэ лэжьыгъэр къыщыкӏуэр. Абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам къыдигъэщӏэну, къыдгуригъэӏуэну хуейуэ къыщӏэкӏын лэжьыгъэм мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Цӏыхум щӏэныгъэ бгъэдэлъ къудейкӏэ ещӏэ, еджащ, зыгуэр къиухащ жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏкъым, атӏэ зэджам, къиухам хуэфэщэжу щыт. Ар хэлъ, къыхэщрэ, мис абы куэд елъыта. Мис ахэр зэгъусэу щӏэныгъэр икӏи хэлъу, бгъэдэлъу, лэжьыгъэр икӏи а щӏэныгъэм хуэфэщэжу щыт. Лэжьыгъэри и гъусэжу цӏыхум цӏыхур щыщытым и дей, мис ар щапхъэ пщӏы хъуну, мис ар уи япэ ибгъэувэ хъуну, мис абы ущигъэуэну. Кӏэщӏу къытедгъэзэжын а жытӏахэм икӏи аятыр къызэрыщӏидзэр мис мыпхуэдэу. Аузу биллахи минэ шейтӏани ррэджим, аммэн хуэ къанитун анаӏэ ллейли саджидэн уэ къаӏима. Жэщым жи, жэщ зэманым зи щхьэр сэждэм телъу, сэждэм и мызакъуэу щытуи Аллахь Тэхьэлам хуэлажьэ. Абы хэтуи ахърэт къыпэплъэм щышынэу, фӏэлӏыкӏыу, абы и гъусэуи Аллахьым и Тхьэм и гущӏэгъуми щыгугъыу, шынагъэри хэлъ, гугъэри хэлъ. Мис абырэ модреймрэ зэхуэдэ хъун жиӏэурэ абы ипэкӏэ къэкӏуа Аллахь Тэхьэлам гъусэ хуэзыщӏу нэгъуэщӏ дуней тетыкӏэ зиӏэ, жыгыжь, мывэжь хуэдэхэр тхьэпэлъытэу къэзылъытэу абыхэм хуэлажьэ хуэпщылӏымрэ псори къэзыгъэщӏыжа, псори зи лъабжьэм щӏэт Аллахь Тэхьэлам мис апхуэдэу бгъэдэтымрэ зэхуэдэ хъун. Жиӏэурэ икӏи адэкӏэ къокӏуэр, Къул хьэл естэуи ллэзинэ я'лэмунэ уэллэзинэ ла я'лэмун. Еупщӏ абыхэм, зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ зэхуэдэ, жери. Зыщӏэхэр мис а Аллахь Тэхьэлар зыцӏыхухэрэ, къэзыгъэщӏар зыщӏэжрэ, псори зи ӏэмыщӏэ илъыр къызыгурыӏуэрэ, зымыщӏэр мис ар зымыцӏыхужрэ. Мис ар щӏэныгъэу щыӏэм я лъабжьэ, я нэхъыщхьэ, адрей щӏэныгъэу щыӏэу хъуар абы къыпытурэ, къыгуэтурэ, уэ укъэзыгъэщӏам, узыгъэлӏэжынум, и пащхьэ уихьэжынум, жэуап уэзыгъэхьыжынум, абы иужькӏэ е уагъэунэну, е уагъэунэхъуну а жэнэткӏэ, жыхьэнэмэкӏэ. Ар псори зи ӏэмыщӏэ илъ Аллахь Тэхьэлам теухуауэ щӏэныгъэ убгъэдэмылъу, мы дунейм щӏэныгъэу телъыр уи щхьэм илъми пщӏэуэ щыщытым икӏи уунэхъуауэ ара? Ауэ абы къикӏым, дауикӏи, адрей щӏэныгъэхэр цӏыхур хуэмыныкъуэу, ахэм пщӏэ диным хуимыщӏу. Ауэ япэ итри, лъабжьэ хъур икӏи къыкӏэлъыкӏуэри къыпытри тщӏэжу дыщытын хуей. Мыбдей жэщым жери жэщыр нэхъ къыхегъэщ Аллаху Тэхьэлам. Абы щытмэ жэщым ящӏ нэмэзыр Аллахь Тэхьэлам нэхъ пэгъунэгъу мэхъу. Щӏэхъур икӏи жэщым цӏыхум нэмэз ищӏыр и закъуэ ищӏ хабзэщ. Щизакъуэкӏэ нэхъ къабзэу ищӏыну. Къинэмыщӏауи нэхъ къабзэ мэхъу а нэмэзыр, абы щытмэ зэран хъухэр нэхъ мащӏэщ. И къинэмыщӏауи нэхъ хьэлъэщ ар. Ара? Жэщым пщӏы нэмэзыр нэхъ хьэлъэӏэ. Щынэхъ хьэлъэкӏэ и псапэри нэхъыбэ хъуну. Мис абы пэлъэщыр, а жэщ нэмэзым пэлъэщыр? Адрейхэм псоми пэлъэщыну, сыт хуэдэ нэмэзым икӏи махуэм и кӏуэцӏкӏэ сыт хуэдэ нэмэз щымыӏами, абы пэлъэщыну. Аращи, жэщым нэмэз ищӏу, махуэм нэмэз имыщӏура, ауэдэ ищӏу щытмэ, зригъэндзэкӏа жэщ нэмэзыр езыр псапэура, ауэ пщэдджыжь нэмэзыр пщӏыныр фард. Аращи, жэщым мис апхуэдэу гугъу зригъэхьу нэмэз ищӏу тетауэ, пщэдджыжь нэмэзыр гъунэгъу къэхъури, абы хэжеяуэ, ар имыщӏауэ, мис абы зригъэндзэкӏауэра жэщ нэмэз щӏыщыӏэжыр а пщэдджыжь нэмэзыр нэхъ уигъэщӏын щхьэ, адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ махуэм нэхъ къару къыпхилъхьэн щхьэкӏэ. Гугъэмрэ шынагъэмрэ зэгъусэ зэрищӏри гъэщӏэгъуэн мыбдежым деж. Цӏыхум и ӏуэхум ар аитӏур зыхэмыту хъунукъым, дунейм тетыхукӏэ гугъэн хуей, шынэн хуей, Алыхьым щыгугъыу, гущӏэгъу къысхуищӏыну, къысхуигъэгъуну, си блэкӏам теухуауэ къысхуигъэгъуну, и пащхьэ сихьэжми къысхуигъэгъуну жиӏэу, ауэдэ гугъэ гуэр иӏэн хуей, ауэ абы и гъусэуи шынэн хуей, ӏэмал имыӏэу гузэвэн хуей, абы щытмэ, зыми псалъэ къуита къыпхуагъэгъуну, жэнэтым уришэну. Ауэдэу щыщыткӏэ гузэвэгъуэ ӏуэхур, гузэвэгъуэшхуэ егъэлеяуэ. Гуэныхь къызэрыпхьар пщӏэжу, Алыхьым жыӏэмыдаӏуэ зэрыхуэхъуар пщӏэжу. Абы иужькӏэ тобэ къэсхьыжащ жыбоӏэ, ауэ тобэ къэпхьыжар пӏиха Алыхь Тэхьэлам, нэса Алыхьым и дей. Ар зыми ищӏэкъым, ауэ пщӏэр сыт? Бощӏэ гуэныхь къызэрыпхьар. Мис абы шэч хэлъкъым, модрейм шэч хэлъщ. Ауэдэу щыщыткӏэ умыгузэвэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Кӏыхьлӏыхь зедгъэщӏынкъым, абдей къызэтеувыӏэнщи, мыдрей мыдрей пычыгъуэ а щӏэныгъэм теухуауэ абы нэхъ тетщӏыхьын нобэрей дерс. Къул хьэл естэуи ллэзинэ я'лэмунэ уэллэзинэ ла я'лэмун. Еупщӏыт, абыхэм еупщӏыт, зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ зэхуэдэ. Зыщӏэхэмрэ зымыщӏэхэмрэ жиӏэм къикӏыр зыгуэр зыщӏыпӏэ дей зы кӏапэ гуэр къищӏауэ, пычыгъуэ гуэр къищӏауэ щытыраӏым зи гугъу къищӏыр. Зыщӏэ жиӏэм къригъэкӏыр сыт? А? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыра? Щӏэныгъэ хъужри къызэгъэпэщауэ, и пэри, и кӏэри, и купщӏэри ищӏэу, мис апхуэдэу щытым и дей, мис итӏанэ щӏэныгъэ щыжаӏэжыр икӏи. Мис апхуэдэ зыбгъэдэлъыра мыбы зи гугъу ищӏыр мыхъуамэ, зыщӏыпӏэ дей зы упщӏэ къэпщӏауэ щыщытмэ, сэ мыбы сыхеубыдэ пхужыӏэну. Мыбы щытхъу, щытхъу къызыхуихьыр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэрэ. Щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэм и пщӏэр къагъэлъэгъуэну щыхуейхэм дей япэ дыдэу къахь аятхэм ящыщщ мыр. Щӏэныгъэм и пщӏэр жаӏэурэ абы щытепсэлъыхьым дей япэ дыдэ мы аятыр къахь жыпӏэ хъуну. Зэхуэдэ ахэр, жызыӏэр. Зэхуэдэ ахэр жери къоупщӏ. Хьэуэ, зэхуэдэкъым жигъэӏэнура? Хьэмэрэ сыт къыщӏоупщӏыр? Уэ жыпӏэнум хуеиххэкъым. Абы щытмэ, абы и жэуапыр гурыӏуэгъуэ, зэхуэдэкъым жиӏэурэ, зэхуэдэкъым щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ щӏэныгъэ зыбгъэдэмылъхэмрэ. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр япэ итщ, нэхъ лъапӏэ. Сыт ар къызыхэпхар? Зыгуэр зыщӏэми, зы пычыгъуэ гуэр зыщӏэри хьэ химыубыдэрэ абы? Жиӏэнкӏэ хъун цӏыхур. Я'лэмун, ла я'лэмун жиӏэр. Ауэдэ гуэри къыпхуихыну абы. Ауэ адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ зэриухыр-щэ? Иннэма ятазэккэру улул албаб. ӏуэхум зыгуэр къыхэзыхыр акъыл зыбгъэдэлъхэращ. Акъыл зыбгъэдэлъхэращ жиӏэм къикӏыр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэращ жиӏэра. Мис абы къыбгурегъэӏуэж ар. Ауэ сытми зыгуэр къэпщӏа къудейкӏэ абы узэрыхимыубыдэнур, атӏэ щӏэныгъэ бгъэдэлъ жаӏэу къызэщӏэкъуауэ бгъэдэлъу щытмэ, мис итӏанэ абы ухиубыдэура. Щӏэныгъэмрэ акъылымрэ зэгъусэт. Цӏыху губзыгъэ ар жаӏэу щытмэ, лӏо кърагъэкӏыр. Цӏыху губзыгъэмрэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зэхуэдэ. Аитӏур зыуэ жыпӏэ хъуну. Щӏэныгъэ бгъэдэлъ жыпӏэми, цӏыху губзыгъэ жыпӏэми, тӏури зы. Мыкӏэ а блэкӏар къэпщтэжу щытмэ, абы иупхыжу щытмэ, ӏиман зыбгъэдэлъыр, фӏэщхъуныгъэ зиӏэр, Аллахь Тэхьэлэр зыцӏыхур, мис ара щӏэныгъэ дыдэ зыбгъэдэлъыр икӏи мыдрейуэ Алыхьым емыпхауэ е Аллахь Тэхьэлэр пхэнжу къыгурыӏуэу щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр, ар щӏэныгъэншэура, абы щӏэныгъэ бгъэдэлъ. Мис ныщхьэбэ аят дыкъызэджари Зумар сурэм щыщщ. Абдей къыщокӏуэ, Къул афэгъейр Аллахи тэӏмуруни а'буду айюхьэл джахилун. Алыхьым нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым сыхуэлэжьэну абы сыкъыхуевджэура фэ? Уа джахил гуп, уа джахил гуп. Джахилыр щӏэныгъэншэра? Щӏэныгъэншагъэмрэ езы Аллахь Тэхьэлэм нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрым зэпхынымрэ зэрепх мыбдежым дей. Аращи, ӏиманымрэ фӏэщхъуныгъэмрэ зэпхауэра? Цӏыхум ӏиманымрэ щӏэныгъэмрэ зэпхауэра? Цӏыхум пэж дыдэу щӏэныгъэ бгъэдэлъу щытмэ, абы ӏиман имыӏэнкӏэ, фӏэщхъуныгъэ бгъэдэмылъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Мы дунейр иджауэ, куэдым хищӏыкӏыу, и щхьэм щыӏэри, и лъабжьэм щыӏэри псори зригъэщӏауэ, ауэ Алыхь Тэхьэлэр и фӏэщ мыхъуу, зыгуэр флъагъуу щытмэ, зригъэщӏакъым абы. Ауэдэ къыщыхъури мащӏэ дыдэ. Пэж дыдэу мы дуней щӏэныгъэри фӏыуэ зыджа, куу зыджахэр фӏэщхъуныгъэ ябгъэдэлъщ Алыхь Тэхьэлэм теухуауэ. Абы Алыхьым ухуимышэнкӏэ ӏэмал иӏэ, ауэдизкӏэ хьэлэмэту зэхэлъщ мы дунейри. Иджы а гупсысэ иужьу жысӏам теухуауэ тӏэкӏу моуэ нэхъ зэпкърыхауэ дин щӏэныгъэмрэ е динымрэ мы дунеймрэ зэрызэпхыжар, дин щӏэныгъэр псоми лъабжьэ зэрахуэхъужыр. Диныр щымыӏэу дунейри зэрыщымыӏэфынур, дуней хабзэри зэрызэтемыувэнур. Мис абы теухуауэ куэдрэ и цӏэ къыхыдогъэщ мыбдежым дей, тэфсирым дыщытепсэлъыхьым и дей, Ибн Ашур жери. Ар Тунус, Тунусым щыщ щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэлӏышхуэ етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм псэуа щӏэныгъэлӏхэм ящыщщ. Мис абы лӏо жиӏэр. Мы дунейм и зэхэтыкӏэ, зэщэ цӏыхухэм я псэукӏэ, сыт я зэхэтыкӏэхэр зыдж щӏэныгъэлӏхэм цӏыхум заужьын щхьэкӏэ, жи цӏыхубэм заужьын щхьэкӏэ, абы щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэ хуэхъухэм ящыщщ цӏыхухэр дэхуэхыным, Къэралри лъэлъэжыным щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэ хуэхъухэм ящыщщ диным и ӏуэхур. Диныр лъабжьэ хуохъу псомикӏи. Диныр пэжу щыщытым и дей заужьэ. Диныр пэжу щахэлъым и дей заужьэ. Диныр зэблэшауэ щахэлъым и дей дохуэххэ, мэкӏуэдыжхэ, хокӏуэдэжхэ. Иджы мис ар Къурӏэным изгъуэтэну пӏэрэ ауэдизыр зытепсэлъыхьыр жери, Къурӏэным срихьэлӏащ абы аятитӏ дей. Зыр дэ Сулейман алейхьиссэлам и хъыбарым тепсэлъыхьа щыӏэ ауэдэ? Мис абы щыгъуэ диныр къищтэри, Сулейман и диныр къищтэри къэкӏуат е и диным къихьат жери цӏыхубз гуэрым и гугъу ещӏ абы. Сэбэ щӏыналъэм щыщу, Йеменымкӏэ къикӏауэ. Мис абы и хъыбарым къыхихыжа Ибн Ашур рахьимэхуллах абы теухуауэ аят къэкӏуам мис мыуэду жеӏэ, Сулейман и псалъэура, Дэ мы цӏыхубзым ипэ ипэ иту Аллахь Тэхьэлам щӏэныгъэ къыдбгъэдилъхьащ, муслъымэни дыхъуащ. Ауэ ар, а цӏыхубзыр, Мис Алыхьыр къагъанэу нэгъуэщӏ зыгуэрым хуэлажьэу мис апхуэдэ зэхэтыкӏэ яӏэти, мис абы зытрихуахэщ. Мис абы зытрихуа. Мис апхуэдэу нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ загъэзауэ здэщытым, мыдрейр ямылъагъужу ищӏа. Аллахь Тэхьэлэмрэ езыхэмрэ я зэхуакум зыгуэр дагъэувэри Аллахь Тэхьэлэр ямылъагъужу хъуахэ. Сытыт ахэр зыхуэлажьэтэр? Дыгъэм. Дыгъэр тхьэпэлъытэ ящӏауэ дыгъэм хуэлажьэрат, ауэ дыгъэм и щхьэжкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр зэрыщыӏэр, дыгъэр къэзыгъэщӏыжа зэрыщыӏэр, мис ар ящӏэтэкъым. Мис абы къыхэкӏкӏэ тещхьэрыукӏахэщ, а щӏэныгъэ пэжым пэжыр ямылъагъуж хъуахэщ. Мис абы къыхех. Икӏи пэж дыдэу абы текӏуэдэжащ ахэр. Мис апхуэдэу я зэхэтыкӏэр щытти, мис ар я кӏэух хъуа. Нэгъуэщӏу аят къихьыр Худ сурэм щыщщ. Абы къыщокӏуэ дэ Япэм щыӏа лъэпкъхэм я натӏэ кърикӏуахэр. Жери икӏи ахэр зэрыкӏуэдахэр, зэрыунэхъуахэр къыхегъэщри, иужьым мыуэду еух аят. Мис а тхьэ нэпцӏ ахэр зыхуэлажьэу щытахэм зыри къыхуащӏэжыфаӏым, жи абыхэм. Мис апхуэдэу щыунэхъум, ахэм зыри къыхуащӏэжыфаӏым. Атӏэ уеблэмэ нэхъри Нэхъ ӏей ящӏащ я ӏуэху, нэхъри хилъэфэным, унэхъуным щхьэусыгъуэ ахэр хуэхъуащ, жери. А тхьэ нэпцӏхэр хэтуи сытуи щрырет, ахэм-тӏэ зыри цӏыхум къращӏэфынукъым. Ахэм е псэ хэткъым, е псэ хэту щытми, Тхьэм хуэдэу щыткъым. Нтӏэ дауэду цӏыхухэр абы, цӏыхур абы зэрагъэунэхъур? Зэрагъэунэхъур цӏыхум езым зигъэунэхъужурэ а тхьэ нэпцӏхэм теухуауи гупсысэ гуэр зэблэшауэ иӏэщи, абыхэм бгъэдэмылъхьэн хуей гупсысэр ябгъэдилъхьа, абыхэм къабгъэдэмыкӏын гуэркӏэ ящогугъ, мис абыкӏэ зегъэунэхъуж цӏыхур. Ар и щхьэ закъуэкъым. Ар куэдым дей куэдым епхыжа мэхъу а ӏуэхугъуэр-тӏэ. Мис абы аятитӏым къыхихыжа а дин пэжымрэ мы гъащӏэ, мы гъащӏэм дуней дызытетым гъащӏэм зиужьын щхьэкӏэ дин пэж щыӏэн зэрыхуейр. Мыдрейуэ зи акъыл зэблэшам и гупсысэр нэгъуэщӏыпӏэ здэщыӏэр. Сэбэпи къыхуэмыхъуфынум, зэрани къыхуэмыхъуфынум ӏуэхур ирипхыну. Е псалъэм и хьэтыркӏэ а щӏэныгъэ пэж зыбгъэдэмылъ цӏыхум кӏуэнурэ уд ӏэзэхэм зыгуэр къабгъэдэкӏыу, абыхэм зыгуэркӏэ зрагъэхъужыфыну ауэдэ гупсысэкӏэ иӏэну. Е цӏыху къызэрыгуэкӏ езым хуэдэ цӏыхум Бгъэдэмылъ гуэр бгъэдилъхьэнурэ абы теухуауэ абы щыгугъыну, е зэщэрэ и пщэм зыгуэр иридзэну, е щхьэнтэ лъабжьэм зыгуэр кӏэщӏилъхьэнурэ абыкӏэ и ӏуэхур дэкӏыну и гугъэу, абы щыгугъыу щысыну. А псори къызыхэкӏыр мис а дин пэж, дин щӏэныгъэ пэж цӏыхум зэрыбгъэдэмылъра. Ауэ мыдрей пэжу ӏуэхум егупсысыфыр Диныр зыджар улажьэмэ ушхэжынущ жиӏэну, умылажьэмэ, лӏо ищӏэну, лажьэ къыптехуэнущ жиӏэну, щӏэныгъэ убгъэдэлъмэ ӏуэхум зиужьынущ жиӏэну, бгъэдэмылъмэ зиужьынукъым жиӏэну. Анэмэт бгъэдэлъу сату ӏуэхум ухыхьэу щытмэ, Абы и зиужьыну анэмэтыр хэкӏыу щытмэ, пэжагъыр я зэхуакум дэкӏыу щытмэ, абы ари хилъэфэну. Узэкъуэтмэ, узэгъусэу щытмэ, ар къару, акӏэ укӏуэтэну, узэмыгъусэмэ, узэкъуэмытмэ, псори лъэлъэжыну, уи къарур мащӏэу щытыну. Ар псори диным къыхокӏыж а гупсысэхэр. Дин пэжым, щӏэныгъэ пэжым. Мыдкӏэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэ хъун щыжиӏэкӏэ, зэхуэдэкъым ахэр щыжиӏэкӏэ, щӏызэхуэмыдэр зыщрэ, дэнэ дей ахэр щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр нэхъ къыздыхэщыр жыпӏэурэ тӏэкӏу тепсэлъыхь мэхъу. Япэ дыдэ къыхэбгъэщ хъунур щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым теухуауэ. Мыр зэхэпхыу щытмэ, щӏэныгъэм ущӏэхъуэпсыну. Уи нэ къыхуикӏыу ухъуну? Уэ уимызакъуэу нэгъуэщӏхэри езгъэджащэрэт, нэгъуэщӏхэми щӏэныгъэ ябгъэдэлъащэрэт жугъэӏэну мыуэдэхэр щызэхэпхым и дей. Япэ дыдэу къыхэбгъэщ хъунур цӏыхум щӏэныгъэ щыбгъэдэлъым и дей ӏуэху гуэрым лъэӏэсыну щытмэ, мурад гуэр иӏэу зыщӏыпӏэ лъэӏэсыну хуейщу щытмэ, Тынш дыдэу лъоӏэсри йожьэж ар щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр. Щытмэ, абы екӏуалӏэ гъуэгур зэхуабзэу, ауэ абы екӏуэлӏэнур ещӏэ. Ауэ щӏэныгъэ бгъэдэмылъу щытмэ, ауэ узыхуэкӏуэнур ищӏэкъым, хуэкӏуэкӏэри ищӏэкъым. Абы щапхъэ ӏэджи иӏэ. Цӏыху щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым и нэр уфӏыцӏауэ кӏуэцӏрыкӏ, атӏэ зыхуэкӏуэр ещӏэж, а зыхуэкӏуэм хуэкӏуэ гъуэгури ещӏэ, нэхъ тынш дыдэу, нэхъ гъунэгъу дыдэу абы екӏуалӏэ гъуэгури ецӏыху, япэ щӏыкӏэ пщӏэн хуейр икӏи, иужькӏэ пщӏэн хуейр икӏи, ахэри зэхедз. Нобэ щӏэн хуейр, пщэдей щӏэн хуейр, мис ахэр щхьэщыхауэ ещӏэри, а мурад зыхуищӏам тыншу Тыншу бгъэдохьэ, тыншу нос. Щӏэныгъэм кӏэщӏ ещӏ сытым икӏи здисри. Нэхъ кӏэщӏ ещӏ. Мис абы къыхэкӏкӏэ щӏэныгъэр япэ итщ жаӏэу щӏэныгъэлӏхэм куэдрэ къыхагъэщ. Аль-Бухъари и тхылъми а ипэ дыдэ къызэӏупхмэ, ипэ дыдэ псалъащхьэхэм хэтщ ар. Псалъэми лэжьыгъэми япэ иту щӏэныгъэр, жерикӏи. Щӏэныгъэр япэ итын хуей зыгуэр жыпӏэн ипэкӏэ щӏэныгъэ, зыгуэр пщӏэн ипэкӏэ щӏэныгъэ. Лӏо абы и дэлилу къихьыр Аль-Бухъари. Хэт хужыӏэну ар? Щӏэныгъэр япэ зэритым и дэлилу сыт Къурӏэным итыр? Фыжеӏэ. Ара, куэдым дей къыщыхощра сыныщӏыфӏэупщӏыр? Ауэ фэ фыздэщыӏэ дэнэ? Ауэ Къурӏэным ит аят сэ сызыхуейр. Къурӏэным итщ Мухьэммэд сурэм фэӏлэм жиӏэу къыщӏидзэу. Фэӏлэм аннэху ла илахэ иллаллах. Уэстэгъфир ли дэмбик. Яни, Аллахь Тэхьэлам нэмыщӏ Тхьэ зэрыщымыӏэр зэгъащӏи, щӏэныгъэ зэгъэпэщи, итӏанэ къокӏуэ истигъфарым и ӏуэхур. Зыгуэр жыпӏэнуми, зыгуэр пщӏэнуми, итӏанэщ жиӏэурэ, япэщӏи къэпщӏэн хуей Аллахь Тэхьэлар. Мис а аятыр къагъэсэбэп щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэр япэ итын зэрыхуейм. Абы щытмэ, ар ипэ имыту щытмэ, къыкӏэлъыкӏуэ лэжьыгъэр лэжьыгъэ хъуну. Къинэмыщӏауи, щӏэныгъэр гу ӏуэхущ, акъыл ӏуэхущ. Гум ехьэлӏахэр нэхъ лъапӏэу щытыну, ар япэ иту щытыну. Гум и ӏуэхур, щхьэм и ӏуэхур лъабжьэ. Ауэ мыдрейуэ щӏэныгъэншэр. Ар зыхуэкӏуэри тэмэму ищӏэкъым, абы зэрыхуэкӏуэнури тэмэму ищӏэкъым. Аращи, абы де а зыхуэкӏуэну и гугъэм де нэмысыхэнкӏэри хъуну, е и псэр пыхуауэ нэсынкӏэри хъуну. Е ауэдизрэ гугъу зригъэхьауэ, гугъу, ауэдиз гугъу зэрехьам зыри къимыкӏыу къыщӏэкӏыжынкӏэри хъуну. ӏуэхушхуэ щӏэныгъэншэу ӏуэхум упэрытыныр. Ар зэщхьыр губгъуэм, щӏы нэщӏым, щӏы захуэм махуэм и кӏуэцӏкӏэ жыжьэу уплъэмэ, псы иту болъагъу. Хьэрыпыбзэкӏэ сэраб жиӏэрэ, адыгэбзэкӏэ лӏо абы зэреджэ, псы иту мо плъагъуу, уплъамэ, сынэсынщи-тӏэ, псы тӏэкӏу зыӏузгъэхуэнщ, жыпӏэу уокӏуэ. Уносри, зыри имыту къыщӏокӏ. Сыт абы зэреджэр? А? Гъуэбжэгъуэщ. Е нэкъыфӏэщӏ жыпӏэ хъуну. Нэм къыфӏэщӏурэ ипэжыпӏэкӏэ псы абдей иткъым. Уносрикӏи уи псыхуэлӏэр ибгъэкӏыну абдей зыри щымыӏэу къыщӏокӏ. Къурӏэным итщ ар, мис апхуэдэу а ӏиман зыбгъэдэмылъхэм абыхэм я ӏуэхущӏафэр абы ещхьщ жерикӏи. Губгъуэ нэщӏым мис апхуэдэу нэкъыфӏэщӏу зыгуэр къелъагъури, абы хуокӏуэ. Мис иджы сынэсынщи, сынэса иужькӏэ си ӏуэхур къикӏынщ, жери носри, абдей зыри щигъуэтым, а къилъыхъуар Атӏэ къигъуэтыр сыт? Аллахь Тэхьэлар абдей къыщегъуэтыж. Лӏо къыщигъуэтыж, дауэ къызэригъуэтыжыр? И ажалыр къосри. И ажалыр къосри, къецӏыхуну абдежым дей Аллахь Тэхьэлар. Иджыри къэс къилъыхъуа нэгъуэщӏт абы. Ауэ лӏэри къэуша, къищӏа, иджыри къэс ищӏа зыри къызэримыкӏар. Мис апхуэдэу къыщӏэкӏынкӏэри хъуну щӏэныгъэншагъэкӏэ укӏуэцӏрыкӏыу щытмэ. Мис аращ щӏэныгъэр нурым щӏрагъэщхьри, щӏэныгъэншагъэр кӏыфӏыгъэм щӏрагъэщхьыр икӏи. Цӏыхум щӏэныгъэ щыбгъэдэлъым и дей и пащхьэм нэху гуэр иту кӏуэцӏрыкӏым хуэдэ. Щӏэныгъэншэу щыщытым и дей кӏыфӏщ, кӏыфӏыгъэм хэтщ, къэзыгъэнэхун зырикӏи иӏэкъым. Икӏи мис апхуэдэу щыт цӏыхур щыуагъэхэм нэхъ щыхъума мэхъу, щыуагъэхэм нэхъ къол. Икӏи щӏэныгъэ, дин щӏэныгъэм нэхъ къетпхыжын ар икӏи мис абы къыхэкӏкӏэ дин щӏэныгъэм и зэгъэпэщыкӏэ, зэгъэгъуэтыкӏэм топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр. Дин щӏэныгъэр дахэщ, фӏыщ, пфӏэфӏщ, уигу удихьэха, абы теухуауэ куэд зэхэпха. Аращи, иджысту уокӏуэжри икӏи сэ дин щӏэныгъэр зэзгъэпэщыну жыбори уотӏыс. Ухотӏысхьэ тхылъхэм. Ухэсщ нэху щыхукӏэ. Етӏуанэ махуэми ухэсщ нэху щыхукӏэ. Ещанэ махуэм ухэлъщ. Зыкъыпхуэмыщӏэжу, узэджари умыщӏэжу. Абы къикӏыр сыт абы къэпкӏыжыну дызыхуейр дин щӏэныгъэри нэгъуэщӏ адрей щӏэныгъэхэм ещхьу и зэгъэпэщыкӏэ гуэр иӏэжщ, бгъэдыхьэкӏэ иӏэжщ. Мис ар умыщӏэу щытмэ, соджэ жыпӏэурэ кӏыфӏыгъэм укъыхэнэну ара? Псалъэм и хьэтыркӏэ фикъх щӏэныгъэр къэтщтэнщи, фикъхым нэхъ иджыр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ ищӏэ хабзэра, андез, нэмэз, нэщӏ, хьэж, адэкӏэ щэн-щэхуэным и ӏуэху, мис ахэр фикъхщ абы зэреджэри, мис ар цӏыхум къищӏэн щхьэкӏэ, абы теухуауэ тхылъ куэд щыӏэ дэ. Щэ бжыгъэкӏэ щыӏэ тхылъ. Мин бжыгъэкӏэ щыӏэ. Дэтхэнэра къэпщтэнур? Дэнэ дей къыщыщӏэбдзэнур? Псори пхуэджынукъым. Аращи, пэублэ гуэр иӏэн хуей. Мис ара мэзхьэб жыхуаӏэр щӏыщыӏэжыр ауэдэ зыгуэр. Мэзхьэбымкӏэ ӏуэхум убгъэдыхьа иужькӏэ тӏэкӏу нэхъ зыщхьэщыха мэхъу, а щӏэныгъэм и зэгъэгъуэтыкӏэ нэхъ къыбгуроӏуэ. Мэзхьэб къэскӏэ езым и тхылъ иӏэжщ. Абы яӏэжри зыщхьэщокӏыж ӏэджэу икӏи. Пэублэм дей щадж тхылъ, и кум дей нэса иужькӏэ ядж тхылъ, абы фӏэкӏа зыщӏыпӏэ нэса цӏыхум идж тхылъ. Пэублэм иджыр мис а мэтн жыхуаӏэхэра. А мэтным упщӏэхэр ит къудейуэра. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Андезым и рукнхэр мыра, андезым и шэртӏхэр мыра, нэмэзым ейхэр мыра, жерикӏи кӏэщӏыбзэрэ къуитура, дэлили зыри имыгъусэу. Ар ауэдэу щӏащӏар кӏэщӏу зэгъэщӏэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ, еджэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ. Амырауэ зы упщӏэ зэбгъэщӏэхукӏэ, абы и дэлилри къэсщӏэну сыхуейщ жыпӏэу убгъэдэтӏысхьэу щытмэ, зэи и кӏэм унэсынукъым а фикъхым и кӏэм. Уэ щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну ухуейуэ щытмэ, зэ и кӏэм уриплъэн хуей, и пэублэмрэ и кӏэухымрэ а фикъхым идж упщӏэхэр. Ар зыблэкӏ псалъащхьэ. Псоми зэ ублокӏри, зэ уакъыхоплъэжри, зэгъусэу, мис иджы къызгурыӏуа фикъхыр зиӏысыр, иджыр, зытеухуар. Къиӏэт упщӏэхэр жыбоӏэ. Ыхьы, абы уеджа, ар зэбгъэщӏа, иджы абы къыкӏэлъыкӏуэу мис иджы и дэлилхэр и гъусэу зджынущ жыбори иджы абы иужь уохь. Упщӏэ къэскӏэ андезыр фэрдщ. Ыхьы, дэнэ ар къыздыхэщ? Къурӏэным модэ аят, хьэдисхэм мис модэ хьэдис яхэтщ. Мыкӏэ нэгъуэщӏ упщӏэхэм яра, нэгъуэщӏ упщӏэхэм яра. Абы ублокӏ. Абы ублэкӏа иужькӏэ Аргуэру къыбогъэзэжри икӏи, иджы зэтемыхуэныгъэ ӏэджи хэту къыщӏокӏ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку. Мэзхьэбхэр зэтехуэм, зы мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏи зэтемыхуэу зэтемыхуэныгъэ щыӏэщ. Аращи, япэ дыдэ зы мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэхэр бодж. Абы уфӏэкӏа иужькӏэ мэзхьэб зыбжанэм я зэхуакум дэлъ зэтемыхуэныгъэхэр бодж. Мис ахэм ублэкӏа иужькӏэ, мис итӏанэ уэ сыт къыпхэкӏынур? Мис итӏанэ щӏэныгъэлӏ фикъхым теухуауэ, фикъ закъуэра зи гугъу тщӏыр? Фикъхым теухуауэ щӏэныгъэлӏ къыпхэкӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ абы а жыхуэтӏахэм ублэкӏын щхьэкӏэ, сыт хуэдэ зэман абы ихьынур? А? А жыхуэтӏа жэщищыра? А? Илъэс тӏощӏ щэщӏкӏэ къохъулӏэу щытмэ, хъарзынэ а фӏы дыдэ, ауэ мыбдеи къомыхъулӏэнкӏэри хъуну. А мис апхуэдэу ахэр зэрызэкӏэлъыкӏуэм куэдыр блэкӏкъым. И щхьэмкӏэ куэдым къыщыщӏадзэ. Мис иджысту щыӏэ куэдым лӏо ящӏэр. Бгъэдэтӏысхьи зы упщӏэ пхузэпкърихыну абы. Зиӏысыр упщӏэ зиӏысри, и дэлилри, щӏэныгъэлӏхэм абы теухуауэ жаӏари. Зы упщӏэ закъуэ. Ауэ абы къыпытыр-щэ, адрей упщӏэр-щэ, ещанэ, еплӏанэ, етхуанэр-щэ, ахэм зыри хищӏыкӏкъым. Щӏыхимыщӏыкӏыр и лъабжьэмкӏэ дэкӏуеяӏыми ара. Къыпычауэ, мис апхуэдэу зыгуэр къыхихауэ, мис абыкӏэ щӏэныгъэлӏу зыкъигъэлъэгъуэну хуей, щӏэныгъэлӏхэм едэуэну хуей. Мис ара щӏыжытӏар япэ дыдэм и деи, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэмрэ зыбгъэдэмылъхэмрэ зэхуэдэкъым жиӏэр. Сыту урохьэлӏэ, щӏалэ? Щӏэракӏэмыкӏэ иту псалъэу сыту урохьэлӏэ? Хэхауэ зы упщӏэ гуэр фӏыуэ яджыр икӏи, зэ еплъыгъуэкӏэ уеплъмэ, щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъ хуэдэу къыпщохъу. Абы щытмэ, а упщӏэм теухуауэ зыкъомым зрагъэщӏа. Ауэ мыдрей упщӏэм деж укъакӏуэмэ, зыри ищӏэкъым, зыри хищӏыкӏкъым. Мис абы щӏэныгъэ бгъэдэмылъурэ, ар и щхьэмкӏэ къыщыщӏэдзауэ къехыурэ. Абдулкарим аль-Хъудейр жери икӏи щӏэныгъэлӏышхуэ иджысту псэущ ар. Еджакӏуэхэр япэщӏыкӏэ пэублэ, пэублэ класс, итӏанэ ику ит, итӏанэ и кӏэм къыпыт жаӏэурэ, ауэдэу цӏыхухэр щӏаугуэшар ауэ сытми джэгуу ящӏакъым щӏэныгъэлӏ, ар илъэсищэ бжыгъэ хъуауэ къокӏуэкӏ, жи, ауэдэ. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэм пэублэ иӏэ, а пэублэм Ублэкӏрэ, ублэкӏым къезгъэкӏыр умылъагъухыу занщӏэу ущхьэпрыӏэбыкӏрэ етӏуанэ, ещанэм дей убакъуэу щытмэ, зэи щӏэныгъэлӏ къыпхэкӏынукъым, уэ нэхъ губзыгъэ щымыӏэми. Аращи, тхылъхэм пэублэ щыхуащӏым и дей. Языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм зэпкърах а тхылъым узэреджэн хуейр икӏи узэрыбгъэдыхьэн хуейр икӏи куэдым ди дей дэ тхылъыр къэтщта иужькӏэ и пэублэр тыдогъэхури занщӏэу мокӏэ докӏуэ. Ауэ и пэублэм, пэублэр псомэ нэхъыщхьэу щытынкӏэри хъуну тхылъым. Сыт хуэдэ тхылъуи къащти, а пэублэм уеджэн хуей тхылъыр къыбгурыӏуэн щхьэкӏэ. Ауэдэ дыдэу мис фикъх щӏэныгъэр къащти, Щхьэхуэу тхылъ зытхахэр щыӏэ, фикъхым уеджэну щытмэ, мис мыуэдэу узэреджэн хуейр жери. Абыхэм ящыщу зы щӏэныгъэлӏ, ар езыр Хьэмбэли Ибн Бэдран жерикӏи. Абы жиӏа гуэр къыхэзгъэщыну сыхуей мыбдежым дей. Цӏыхум щӏэныгъэ илъэс бжыгъэкӏэ щӏэныгъэм пэрытами, итӏани щӏэныгъэлӏ къыщыхэмыкӏ щыӏэщ. Абы и щхьэусыгъуэр митӏум язщ. Зыр щӏэныгъэм хуэщӏа цӏыхукъым ар. И акъылкӏэ, и зэхэлъыкӏэкӏэ щӏэныгъэм къыхуигъэщӏакъым Алыхь Тэхьэлам. И акъылыр пэлъэщым, абы хуэщӏауэ щыткъым. Абы и гугъу сщӏыххэкъым, жысӏар, абы зыри пхуещӏэнукъым. Ар къызыхуимыгъэщӏам зрипщытауэ бгъэдэсурэ. Ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ етӏуанэр, жи, акъыли къритауэ а щӏэныгъэми Алыхьым къыхуигъэщӏа хужыпӏэну, ауэ а щӏэныгъэм и зэгъэгъуэтыкӏэр имыщӏу, жи, абы и ӏэмалхэр, абы и бгъэдыхьэкӏэхэр имыщӏу щыт цӏыху, мис ауэдэми къехъулӏэнукъым, жи, щӏэныгъэ. Илъэс бжыгъэкӏи абы и ужь итауэ, ауэ зэрыӏыгъыу Зыгуэр бгъэдэмылъу мис апхуэдэу къыщӏидзыжынущ. Итӏанэ топсэлъыхь мис а зи гугъу къысщӏамэ, япэщӏыкӏэ мэтным къудейм уоджэ, итӏанэ дэлил къудейм, дэлилхэр я гъусэу, итӏанэ нэхъ зэпкърыхауэ, итӏанэ зэтемыхуэныгъэхэм унос жерикӏи тхылъ узэджэнухьэри мэзхьэбкӏэ зыщхьэщыхаурэ къехь. И зым дежым дей тхылъ еджэнухьэр зыфӏэфӏхэм, тхылъ еджэн зыфӏэфӏхэм фыкъэдаӏуэ. Абы жиӏэр сыт? Тхылъ гуэр уеджэну къыщыпщтам и деж. А тхылъ къэпщтам етӏуанэу къэпщтэжыну зэи уемыгупсыс, жи. Ауэдэу уегупсысмэ, абы уеджэнукъым, жи уэ тэмэму, нэгъэсауэ. Атӏэ иджыпсту мыбы седжэрэ мыбы иту хъуар къызгурымыӏуэу щыту щытмэ, мыр етӏуанэу сэ зэи къысхуэщтэжынукъым, мы тхылъыр зэи слъагъужынукъым жыпӏэу, мис ауэдэу еджэ, жи а тхылъым. Мис ауэдэу уеджа иужькӏэ а тхылъыр къыбгурыӏуэну, зэрыжаӏэу ар бгъэткӏуну. Ар бгъэткӏуа иужькӏэ адэкӏэ нэгъуэщӏ тхылъ къапщтэу щытмэ, мис итӏанэ адрей тхылъым ауэ пщӏэм щыщу итри имытри пщӏэну. Мыбы нэс сэ мы къэсщӏам щыщу итщи, мыбы сыхуеижкъым. Мис абы имыту мис мыр хэтщи, мис мыбы сыхуейщ жыпӏэурэ хэбгъахъуэрэ хэбгъахъуэрэ мис ауэдурэ укӏуэну. Армырауэ япэрей тхылъым нэгъэсауэ щумыщӏэм и дей етӏуанэу, ещанэуи тхылъ къэпщтэхукӏэ, япэ дыдэ къапщтэм хуэдэу укӏуэцӏрыкӏыну щӏэныгъэм. Мис абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Мис а щӏэныгъэ зыр зым къытетыжу, зыр зым епхыжауэ, мис ауэдэу щытын зэрыхуейм. Тэмэм, жытӏэр дэ Залым. Ауэдэ узэреджэр? А? Дэнкӏэ укъыщыщӏэбдза? А? Тереккӏэ къыщӏэбдзауэ укъыдэкӏуейрэ, хьэмэрэ Налшыккӏэ щӏэбдзауэ уехыж? Псалъищ а хьэрыпыбзэм хэтщ а нетӏэ жытӏахэм нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ хъуну къыпщыхъуу щытмэ, ауэ нэхъ гугъуж ищӏащ жывмыӏэ. Мис а мэтн къудейм кӏэщӏыбзэу тхылъ гуэрым уеджэным абы зэреджэр таӏликъ. Абы уфӏэкӏрэ дэлилхэр я гъусэу бджыну ухуейуэ щытмэ, абы зэреджэр тэхькъикъ. Абы уфӏэкӏыжрэ мис а зэтемыхуэныгъэхэм унэсу щытмэ, мис ари къыбгурыӏуэу абы унэсауэ щытмэ, абы зэреджэр тэдкъикъ. Къикъ псалъэр зэбгъащӏи ирикъуну. Мыкӏэ щӏэныгъэм пэрыт цӏыхур абы удезыгъэхьэхын щӏэныгъэм щыщу зыгуэр къэпщӏэхукӏэ, кӏыфӏыгъэм щыщ зыгуэр къызэӏуиха хуэдэ мэхъу, умылъагъуу щыта гуэр умылъэгъуа хуэдэ мэхъу, къэплъагъужа хуэдэ мэхъу, умыцӏыхур къэпцӏыхуа мэхъу, уи бий уи гугъэр уимыбийуэ къыщӏокӏыж. Цӏыхур имыцӏыхум и бийщ, жеӏэ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Уэ умыцӏыху гуэр урихьэлӏэу щытмэ, абы зыгуэр къищӏэну, зы бэлыхь гуэр уэр птеухуауэ ибзыщӏу, нэгъуэщӏу зыгуэр къыпщыхъункӏэ хъуну, ауэ къэпцӏыхуа иужькӏэ мыбы нэхъыфӏ срихьэлӏакъым жигъэӏэжынкӏэри хъуну, е нэгъуэщӏ а узэригугъам хуэдэу къыщӏидзынкӏэри хъуну. А псори зыхэзыгъэкӏыр сыт? Щӏэныгъэра, щӏэныгъэм зыхегъэкӏ. Мис апхуэдэу нэху къэхъурэ зэщыра, умыцӏыхухэр къэпцӏыхурэ, абы цӏыхум къыхих гупсэхугъуэмрэ ӏэфӏагъымрэ зыми ещхьыххэкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Ауэ ар къэпщӏэн щхьэкӏэ зыхэпщӏэн хуей, а ӏуэхум ухэтын хуей. Уэ зы пхъэщхьэмыщхьэ гуэр теухуауэ къоупщӏ зыгуэр. Пшха, абы и ӏэфӏагъыр пщӏэрэ, жери къоупщӏ зыгуэр. Ар зыкӏэ ӏэфӏщи. Уэ сыт жыпӏэр? Сшхамэ, къэсщӏэнт, жыбоӏэ. А? Мис апхуэдэ щӏэныгъэм и ӏэфӏагъыр цӏыхум къищӏэн щхьэкӏэ щӏэныгъэм пэрытын хуей, зыщӏыпӏэ нэсын хуей. Мис Аль-Хъудайр дыдэм и псалъэу щыӏэ ар щӏэныгъэлӏышхуэр ар. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэурэ куэдрэ зэхэтхщ дэ, цӏыхур зыщӏыпӏэ носри, а щӏэныгъэм ӏэфӏагъ, дунейм ӏэфӏагъыу телъми я нэхъ ӏэфӏагъыр къыхихыу мис апхуэдэу абы еубыд жаӏэ жи цӏыхур. Апхуэдизкӏэ дехьэхри. Дэ Алыхьым ещӏэ ди ӏуэхум щыщыӏэр е ди ихъласым зыгуэр щыщыӏэ е ди щӏэныгъэ зэгъэгъуэтыкӏэм зыгуэр хэлъщ, сэ ауэдэ зыхэсщӏауэ сщӏэкъым, жи. Ар дауикӏи зыкъыхигъэщыну хуэмейуэ жиӏэу ара мыхъуамэ, Алыхьым жиӏэмэ, абы нэсат ар щӏэныгъэлӏ. Щапхъэ гуэрхэр къэпхь хъуну хъыбар гъэщӏэгъуэнхэр тӏэкӏу фыкъигъэушыжыну. Абу Джафар ан-Нэсэфи жери хьэнэфий щӏэныгъэлӏт ар. Ар тхылъым бгъэдэст жи жэщкӏи. Зы жэщ гуэрым мис апхуэдэу тхылъым бгъэдэсу зыгуэр къыгурымыӏуэу еныкъуэкъуу бгъэдэст жи. Еныкъуэкъум, еныкъуэкъум, еныкъуэкъуурэ къыгурыӏуащ. Къыздыгурыӏуам къыщылъэтауэ. Къафэт, жи. Хитӏэ хису дэлъей дыкъыпкӏетщ. Мыри жиӏэу, жи, сыт мыбы пащтыхь, пащтыхь бын жыхуаӏэр, сыт абыхэм я псэукӏэр, мис сэра псэукӏэ сэ зиӏэр сэращ, жиӏэт, жи, апхуэдизкӏэ мо гуфӏэгъуэм зэщӏищтати. Ари и щхьэгъусэр акӏэ къаплъэри къэхъуар сыт, жери икӏи, мыращ, модэ упщӏэ къызгурыӏуащ, щыжиӏэм, алэмэтым уи ӏуэхур жиӏащ, жи. Абыи къыгурымыӏуауэ арат и ӏуэхур зытетыр. Аращи. Уэ зыгуэрым ухэту, ауэ модрейхэм уи акъылыр зыщӏыпӏэ ежьауэ къащыхъункӏэри хъуну. Абыи ухуэсакъын хуей. Зыгуэр щӏэныгъэлӏ мис апхуэдэу къыщыгурыӏуам деж, жэщым бгъэдэсщ и тхылъми, къыщыгурыӏуам дей моуэ гъущӏ, гъущӏ хуэдэу зыгуэр кӏэрылът жи, мыстым блыным деи, а гъущӏым еуэрт жи. Апхуэдизкӏэ мыст и гухэхъуэти, а гъущӏым дыргъ жиӏэу макъышхуэ иригъэщӏу еуэрт жи. Абы щеуам дей хьэблэм дэсым мис иджы къыгурыӏуа ди щӏэныгъэлӏым жаӏэт. Къагурыӏуэт ӏуэхур зытетыр сытым икӏи. Ибн Хьазм, рахьимахулла, щӏэныгъэлӏ иныр, ар пащтыхь пащтыхь псэукӏэ иӏэу къэхъуа цӏыхущ ар. И адэр уэзиру, пащтыхьым и къуэдзу. Езыри ауэдэ гуэри, ауэдэ къулыкъуи къыхуагъэфэщауэ щыта. Гъэфӏауэ къэхъуа лӏыщ ар, ауэ итӏани икӏи щӏэныгъэ, щӏэныгъэм зритри щӏэныгъэлӏышхуэ къыхэкӏа. Ауэдизу гъэфӏа, я щхьэ ӏэджи кърикӏуауэ щытат абы. Уеблэмэ хьэпсым ихуауэ щыта. А хьэпсым здисым жеӏэж абы. Фикъхым щыщу жиӏа зы упщӏэ гуэр ӏейуэ сыкърихуэкӏ жиӏа. Куэдым и дей ущрихьэлӏэу, ауэ моуэ гугъэзагъэу къызгурымыӏуэу жиӏа. Абы махуитӏ-щыкӏэ а хьэпсым здисым сегупсысащ. А бэлыхьми хэту, гупсысэну икӏи ауэдэ ӏэмал и гупсысэри къабзэу щымыту, итӏанэ икӏи итӏанэ егупсыст абы. А щӏэныгъэм хэтт. Иджы жиӏэ сыт? Егупсысурэ зыкъызэӏуиха сытым икӏи а упщӏэм, къыгурыӏуа, мис мыра абы и пэжыпӏэр жери. Иджы абдей къыщыщӏар ар зэрыува щытыкӏэр жиӏэурэ, Тхьэ еӏуэ. Алыхьым и цӏэкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏэ тхьэ пӏуэ хъунукъым, жи, аращи, Алыхьым и цӏэкӏи тхьэ соӏуэри, жи. А упщӏэм и жэуапыр къыщызгурыӏуам щыгъуэ, жи, абы гуфӏэгъуэу къыдэкӏуамрэ сэ абы къыхэсхамрэ, абы ирихьэлӏэу щхьэхуит ящӏыжыну унафэ къыдагъэкӏат. А хъыбарри къыслъагъэӏэсати, жи, аитӏур зэбгъапщэу щытмэ, а щӏэныгъэм и ӏуэхур куэдкӏэ нэхъыбэт. Апхуэдизкӏэ щыгуфӏыкӏат мо къыгурыӏуам щхьэкӏи. Аращи, а щӏэныгъэм пэрыт цӏыхум и ӏуэхур гъэщӏэгъуэн. Уэри угъэщӏэгъуэн жыпӏэ хъун мы зэ иухынуӏэ? Нэса? Нэдгъэсын, иджыри къонэ мыбы а щӏэныгъэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ дытепсэлъыхьми, лей хъунукъым, аращи, ди дерс къакӏуэм ар тхьын, нобэ зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри псапэ Алыхьым фхуищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.